Eka bɔ akɛ maŋtsɛyeli lɛ jeee shinɔ pii, dabi. Obaanyɛ obala akɛ obaawa shinɔ pii yɛ nakai nɔŋŋ, shi obɛ power. Jeee no, jeee no. Simple. Agoo. Ni nakai naa mɛi, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, sisa kɛ jama wɔja bɔ, nyɛbaa daa nɛɛ koni mɔ. Yao, yao, yao. Baa eko no nu. Yao. Dantu baa eko no nu. Yao. Ablikata baa eko no nu. Yao. Baale baa eko no nu. Yao. Yuabo baa eko no nu. Yao. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ ko. Wɔtsɛ kɛjɛ Obutu Afra kɛjɛ Dantu kɛjɛ Dantu. Yao, yao. Kɛjɛ Lagba kɛjɛ. Yao. Kɛjɛ Koi kɛjɛ. Yao, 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 yao. Koko bi nyɛ yɛ ko nyɛ nu. Yao. Wɔdamɔ shi akɛ kpekpe maŋtsɛ kɛ etsɛ. Wɔfo daa nɛɛ wɔshwie shi ni shi ajɔ ni mɛi akpe. Tsɔɔmɔ ataa wɔyɛ biɛ ni wɔŋkɛɛ pii, miwie pii. Be kɛ daa nɛɛ baawo ni etsɛ nyɛ. Etsɛ hu mumɔ bii kɛ, mumɔ bii kɛ tsei kɛ tɛ, ni amɛbaanyɛ ni gbogbo. Ni ayɛ bɔ, ni abɔ bɔ. Tswa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, manyɛ aba. Ee, Ataa Nyɔŋmɔ too naa nɔ asaase afia. Ataa bɔ kɛ shikpɔŋ, bɔ tsei kɛ tɛi, bɔ kɛ ji kɛ faji, bɔ kɛ fɛɛ naakpa. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, Niimɛi Hɔɔ, Naamɛi Hɔɔ. Ataa bɔ mawo, Ataa bɔ mawo, Ataa mitsɛ bo shi, mitsɛ bo maŋ, mitsɛ bo kenya, mitsɛ bo akpatsilɛ. Ofee mi kɛ mi ko na, osa ee, atua tɔ na ka ye, ya wala ee. Wala ee, wala. Biɛ wala ee, awa wala ee. Osu ko ni afee kuwe, wɔyi afee faa ee. Oni afee musu, oni afee maso, oni afee piŋ kɛ amɔ kɛ jara mɔ fɛɛ naa akpa su ee. Ekɛɛ afi oo, afi, afi oo, afi. Eya ni eba wɔ ee. Wɔye gbɛ, wɔye gbɔna, wɔye afi sa afi. Afi mɔ mɔ. Alo teni mɔ ka fɔ te. Ekɛɛ akpa ni na wɔ ee. Ŋmɛnɛ ashi Hɔɔ, Niimɛi Hɔɔ, Naamɛi Hɔɔ. Baa, bɛ ye nɔ ko. Ona akɛ akane be aahu, akɔlɔ kɛjɛ Ga kutsei akɔ. Ŋmɛnɛ ebashɛ Nii Kpekpe. Kɛ sɛshi kɛ weku fɛɛ, kɛ maŋbii fɛɛ. Ekɛɛ ha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Maŋbii omanye. Sisa, jemawɔji omanye. Ŋmɛnɛ ni aba nyɛ omanye nɛɛ, jeee nɔ ko. Akɛɛ be. Ni abaakpɔtɔ ashwa nii. Hewɔ naa, ni baadamɔ shi kɛ enaji enyɔ, enaji enyɔ, eniji enyɔ. Wɔkɛ fɛɛ wo nyɛ dɛŋ. Ni aya wɔ, ni abɔ wɔ. Agbele gbɛ nɔ ee, ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Nii nɛɛ ashwa daa nɛɛ, shi afi nɛɛ, wɔmiitao wɔkwɛ akɛ lɛɛlɛŋ kɛ akutso ashwa, ebaafee shika lo, ebaafee wala lo. Maŋsɔ fɛɛ aya sɛɛ ee. Ee, naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Ee, ogbɛ dada oo, ogbɛ dada oo. King, king, king. Amralo bi amralo. Shitsɛ. Odoma. Ee, afee kpata bisa. Oo, naa ko la ko yo. Tsɛ kpata ma ko sa ko ko. Dɛbuta kura. Ka gba naa shila. Wɔtsɛ nyɔ kanto. Wɔtsɛ nyɔ fɛnya. Wɔtsɛ nyɔ akpatsilɛ. Ofee mi kɛ mi ko na kɔsa. Ka bɛ ko ba ko wɔ ee. Naa ŋmɛnɛ naa. Eshɛ be. Akɔfɔ tsɛ nyɔ ba shi wɔteŋ. Nibii fɛɛ baaye eko ee. Nibii fɛɛ baaye eko. Ŋmɛnɛ naa. Wɔmiibi wala mɔ fɛɛ mɔ. Nii nɛɛ ni abaaye nɛɛ, abaakpɔtɔ ashwa. Abo, kɔɔyɔɔ, kɔɔyɔɔ bii anɔ, shikpɔŋ bii anɔ, ŋwɛi bii anɔ. Mɔ fɛɛ mɔ aye eko ee. Ni shi ajɔ, ni mla kwɛ. Koni wɔsɛɛ afi lɛ, maŋ nɛɛ, edamɔ shi jogbaŋŋ. Ni kɛ abi lɛ, ni abi akɛ, nɛgbɛ maŋ nɛɛ, ni akɛɛ akɛ oo, kpekpe bulɛ mli nɛ. Ee, ya kutukutu miafo miafo. Ato tutu yo, ya pɛtsɛ tami, ya gbiŋmɛmɛ, ya mafimi ya, ya matukpe, ya ebuafo, ya kɔtɛ matɛm, ni ya fɛ ya, ya sakasa nɔ ma ee. Ee, ni sa kɔ mi ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ni sa kɔ mi, ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ni mɛsɛ kɔ mi, ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ee, sa kulo ko na te nya fla ko mi ja. Oda omo yo, oda omo yo, ofite osa, ofafi, na ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ee, Naa Kpekpe. Naa Kpekpe afi ye, okuro, ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ee, Jata Kpɔŋ, kɛ wɔbii, ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ee, Naa Kɛlɛ Ajakuma, wɔba na nɔ ko ni ajɔ ee. Naa Tsɛ Kukula, wɔba na nɔ ko ni ajɔ ee. Naa Bɔdi Akunte, Naa Botum, wɔba na nɔ ko ni ajɔ ee. Ee, Nii Dantu Ablodada. Nii Dantu Ablodada. Naa Botum, wɔba na nɔ ko ni ajɔ ee. Wɔtsɛ bo ee. Akɛ nɔ bii yɛ. Akɛ ashi bibii. Mɛni obaamɔ amɛ tɛtɛ tɛtɛ. Efee ni sane gbɛ. Ni etsi mɔ fɛɛ. Kɛ amɛtsu nyɛ pɛ gbele. Yoo yɛ ni naa. Kɔ obi fɛɛ ni ba nɛ nɔ ko ni ajɔ ee. Naa wɔkpa fai ee. Naa bii yɛ. Wɔkɛ bii fɛɛ wo nyɛ dɛŋ. Wɔkɛ nabii fɛɛ wo nyɛ dɛŋ. Naa be ko aya. Ni eba kuma wɔ ee. Wɔ ee, wɔ ee, wɔ ee. Ee, opru ya bo. Opru ya bo. Shanta kpele bi. Anɔ etsɛ bi. Oteka sika bi o. Amla bo. Oteka olu. Ni fɛɛ ni ba na nɔ ko ni ajɔ ee. Wɔtsɛ nyɛ fɛɛ, nyɛkɛjɛ nɔ ajɔ. Naa, wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ ko. Mɛni, ashi hɔ. Ni mɛi. Ojogbaŋŋ, ojogbaŋŋ. Ni tsɔlɔ. Yɛ kɔmi amɛ kotoku. Akɛ no tsɔlɔ. Bɛkɛ kɔmi ba. Ni ani lɔ afa, ani lɔ afa, akɛ yɛ kɔmi. Ni tsɔlɔ, yɛ kɔmi amɛ kotoku mli. Akɛ lɛ wa tsɔlɔ. Otojɔ maŋkralo. Small boy. Ojogbaŋŋ, ojogbaŋŋ. Ni tsɔlɔ. Yɛ kɔmi amɛ kotoku. Akɛ no tsɔlɔ. Bɛkɛ kɔmi ba. Ni ani lɔ afa, ani lɔ afa, akɛ yɛ kɔmi. Ni tsɔlɔ, yɛ kɔmi amɛ kotoku mli. Akɛ lɛ wa tsɔlɔ. Otojɔ maŋkralo. Small boy. Ewo mi wa, ewo. Otojɔ fɛɛ. Awo mi loo, awo mi loo. Otsui kɔ ewalɛ. Kojo, ewalɛ kojo. Nuumo tsɔlɔ, tsɔlɔ, bɛ yɛ kɔmi. Nii Akwei Odankwa. Nii Odawulu kɛ Tayɛ Wole. Owɔ lɛ Elidio squad yɛ. Nii Blɔfo the first. Nii Blɔfo the first. Tamara na Obi Mache. Tamara fɛɛ. Miitsɔɔ loo. Miitsɔɔ loo, wɔwo lɛ ana loo. Samuka ye, Samuka ye. Samuka tuwe. Nene, nene. Nii Tsɛ Awolo, wolo lɛ naa lo. Nii Doku Ajɔ. Nii Tsɛ Awolo, wolo lɛ naa lo. Agoo! Agoo! Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ shika wo mli lɛ, naa lɛ wala lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ nɛnɛ wo mli lɛ, aa lɛ wala lɛ. Mɔ fɛɛ nyɛ wɔbaba. Wɔsɛɛ afi lɛ, wɔbadamɔ nyɛhiɛ nɔ, wɔha nyɛnii nɔ. Ya nyɛ yɔɔ, wɔyɔɔ. Wɔnyɛ ni ya sɔn. Yao. Abaŋ yɛ naa, ana abaŋ amɛjɔɔmɔ aba wɔnɔ. Wɔkusumfeelɔi, wɔjɔɔmɔ aba wɔnɔ. Let's go. Kwasho, Solomon, wa wɔhiɛ. Biɛ nɛɛ wɔjɛ lɛ. Nakai ni. Yoo, ya. Loo kasu, loo kasu. Nakai ni. Matsi, nɔ ni oyɔɔ otsu lɛ, hani wɔtsu. Yao. Naa maŋtsɛ fɛɛ fɔ. Naa maŋtsɛ fɛɛ fɔ. Naa maŋtsɛ fɛɛ fɔ. Teshie fɛɛ weku onukpa. Teshie Saŋmɛna fɛɛ weku onukpa. Tsɔ ee, tsɔ. Akatsɔ ee, atsɔ. Mɔ ni jɛ gbɛ kpɛ wo. Fuflu ba mi tɛ. Asabu. Ale fuflu wa o. Kɛ wonu awo ya gbɛ. Ni lomɔ lɔ efee, lomɔ lɔ efee, agbelo. Agbelo, agbelo. Afi nɛɛ ŋshɔ aŋaa dɔŋŋ. Gbɛgbɛ fɛɛ. Akɛ flɔtɔ fɛɛ flɔtɔ kɛ alo amɔ naa ee. Ɔmɛ naa wa bɔle shia hu. Aba mɔ bɔ. Okɛ dani ko tue shi. Akɛ nande abɔ ni nyiɛɔ biɛ. Mumɔ abɔ ni nyiɛɔ biɛ. Fɛɛ mɔ ni yeɔ nii yɛ biɛ. Nyɔŋ bii kɛ elomi bii fɛɛ ni yeɔ nii yɛ biɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ayi dani ko na jɔ, na jɔ, na jɔ. Ni nana baaye nɛɛ. Kɛ aye naa mɔ ko akakɔlɛ ee. Mɔ ko nane akawɛ ee. Mɔ ko nitsumɔ akagbale. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Ni wɔye gbɛ, ni wɔye gbɛ ona. Wɔye afi sa afi. Wɔfee momomo. Alɔnte duŋ ko akafɔ wɔteŋ. Gamɛi kɛ aku wɔshi wɔya ee, wɔya. Yaba. Yatao shika pii, wɔtao shika pii. Migbɛi ji Nii Adote Fa Mlɛntɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Gbegbe Maŋtsɛ. Miiba mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ omanye, ni miiha maŋbii kɛ niimɛi kɛ naamɛi fɛɛ omanye. Ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔgbi jurɔ. Ŋmɛnɛ afi be yɛ Gbegbe maŋ nɛɛ mli. Ŋmɛnɛ bɔ ni wɔna afi lɛ, wɔnishwamɔ kɛ wɔyaa wɔkɛbaa, blɔfo baakɛɛ is unique, exceptional. Manyɛ makɛɛ akɛ, wɔ afi nɛɛ fee fɛo fe maji fɛɛ ni eye afi. Because kɛ ogbɛ ogbɛ wɔ mli shi. No, makɛɛ akɛ wɔbi afi nɛɛ, esɔ ni efee fɛo, efee toiŋjɔlɛ. Basabasa ko baaa, gidigidi ko baaa. Taflatsɛ, bɔ ni wɔna yɛ ekomɛi, jeee wɔshwee ji no. Shi eha ni gbeyeishemɔ mɔ wɔteŋ mɛi komɛi yɛ wɔmaŋ mli, ejaakɛ kɛ onyɛmi tsɛŋ sha, oyɛ onu kɛma otsɛŋ. Ni wɔba nɛɛ lala tsɛ ko kɛ mɔ ko sane, mɔ ko sane ni. Wɔbaaha wɔnyɛmimɛi Srotom, Omanjɔ, Olebu, Teshie fɛɛ, wɔbaaha amɛ kpo. Wɔha amɛ kpo akɛ nɔ ni na amɛ nɛɛ, wɔmiikpa fai ni eko akaba nakai dɔŋŋ. Yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaada wɔ fɛɛ wɔtsɛ shi. Miidamɔ Gbegbe sɛi najiaŋ. Miidamɔ Nii Botwe weku lɛ najiaŋ. Kɛ Gbegbe maŋbii fɛɛ najiaŋ akɛ wɔtsɛ, wɔ Nii Jurɔ, Nii Adote Otiawɔntɔ, ni ji enyɔ nɔ, Sempe Maŋtsɛ, ni lɛ nɔŋŋ ji the Mankralo of the Ga State lɛ. Wɔbaada lɛ shi akɛ lɛɛlɛŋ, maji ni yɔɔ Ablekuma West nɛɛ fɛɛ, dani wɔbaakpɔtɔ wɔshwã, etsɛ wɔ. Ni ekɛ wɔ na shitamɔ akɛ toiŋjɔlɛ aba, wɔ fɛɛ wɔfee ekome lɛɛlɛŋ. Gbegbe sɛɛ shwã, Mpoa sɛɛ shwã, Akwete maŋ, nɔ enyɔ amɛŋmɛɛ mli. Maji krokomɛi ni kɛ wɔ shɔŋ wusu fɛɛ, Nii Blɔfo, Nii Mamprobi, amɛ fɛɛ amɛshwã. Wɔnaaa gidigidi, wɔnaaa basabasa ko. Lɛɛlɛŋ, wɔ ni eshɛ wɔnɔ nɛɛ, amɛ fɛɛ amɛbawa wɔ, wɔshwã. Wɔkɛ wɔtsɛ fɛɛ yɛ nyam. Wɔkɛ wɔda lɛ shi akɛ etsɛ wɔ, ni ekɛ wɔ wie, ni efee wɔ ekome. Wɔkɛ shidaa kpele ha lɛ. Agbɛnɛ shidaa Sempe onukpai fɛɛ, Nii Adote Odaa Wulu, ni ji Sempe Muslims fɛɛ akwashɔŋtsɛ, wɔ Nii Jurɔ fã lɛ ni ebaye enajiaŋ. Wɔkɛ shidaa ni ji enyɔ ha lɛ akɛ lɛɛlɛŋ, eyɛ fɛo naakpa, bɔ ni enyiɛ wɔmasɛi, ni ekɛ wɔ je shishi, ni ekɛ wɔ shwã fɛɛ kɛgbe naa, jeee mɔ fɛɛ mɔ naa lɛ nɛkɛ. Wɔmiida lɛ shi jogbaŋŋ. Wɔkɛ tsakpaa ni kã Gbegbe kɛ sɔlemɔnaa ni ji Nii Dokute, alɔnte ni ko kwraa akafo wɔteŋ. Wɔmiibi ni wɔmiiba wala ha maŋbii fɛɛ, Gbegbe tso muu fɛɛ, wekumɛi, nyɛmimɛi, maŋbii fɛɛ, akɛ afi oo afi, afi naa akpɛ wɔ, kpaanyɔ anina wɔ, wɔfee moomo, wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Ni alɔnte ni ko kwraa akafo wɔteŋ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ kɛ atsi wɔta ana wɔ. Abi wɔ shi wɔyɛ. Afi lɛ mli ni wɔbote nɛɛ, kpaa ni wɔgbala fɛɛ bashwie wɔdidɔ naa. Wɔje Gbo, wɔje nu nɔ. Wɔyɛ wɔnu lɛ, wɔkɔji nɔ ajɔ wɔ. Wɔmiibi wala, shwelemɔ kɛ nɔyaa. Afi lɛ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ afee piŋmɔ, amɔ jramɔ, shara gbele, tɔtɔmɔ, nyɛhaa shwiemɔ, wɔmiikpa fai ni atsike aŋshɔ sɛɛ aha wɔ. Ni afi aya ni eba nina wɔ. Ni fɛɛ ni yiwaladɔŋŋ. Tswa, ni omanye jurɔ abla wɔ. Yoo, eshɛ klɛŋklɛŋ maha wolo kɛ maŋbii fɛɛ omanye, miiba amɛdɛŋ omanye. Nɔ ni yɔɔ mli ji, Nii Adote Fa Mlɛntɛ, ni ji Gbegbe Maŋtsɛ, emami jɛ sɔlemɔ naa. Wɔkɛ ona akɛ shi yɛ biɛ nɛɛ, bɛ nakai ni. Shi mibadamɔ Sempe sɛi wulu lɛ naa kɛha ni shwamɔ nɛɛ. Mi nɔ, bala akɛ shi mibu fai enyɔ. Do miyɛ Sempe, ni miyɛ gbɛ sɔlemɔ naa lɛ ko. Wɔ lɛɛlɛŋ, akɛ mɔ ko mɔ ko woɔ nɔ ni eyaa ŋwɛi. Wɔnyɛmi ni ji Nii Adote Fa Mlɛntɛ ŋmɛnɛ, matsɛ lɛ akɛ belɛ eji mɔ ni kpla sɛɛ kwraa kɛha Sempe, kɛha ni shwamɔ. Wɔ kɛ nyɛbaana wɔ, belɛ lɛɛlɛŋ, wɔmiiba ni wɔbawa lɛ. koni nishwamɔ ni eshwaa nɛɛ, ni efee omanye kɛha Sempe maŋ muu fɛɛ. Ejaakɛ afi mli jɛkɛ ni afi mli kɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ni afi ninaa lɛ. Nɔ kɛ afi yɛ ninaa wɔ fɛɛ nɛkɛ. Shidaa kɛ yijiemɔ kɛ maŋ ta naa Nyɔŋmɔ kɛ wɔtsɛmɛi. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ, aloo nishwamɔ ni ashwaa fɛɛ, wɔshwaa kɛha amɛ. Ejaakɛ amɛwo nii. Kɛ amɛbanɔ ko kɛha ko wɔ, ŋmɛnɛ wɔna lɛ nɛkɛ. Yoo, wiemɔ fioo ni miikpa wo maŋbii atoi ji, nyɛhaa ni ekomefeemɔ, ekomefeemɔ, ekomefeemɔ ahi wɔteŋ as Ga-Dangme bii. Ejaakɛ nti efa tsɔ. Mibiɔ akɛ te ba lɛ tɛŋŋ ni wɔye afi lɛ. Mikai mɛi haomɔ. Shi kɛ okwɛ Teshie kɛ omaŋjɔ kɛ Sowutuom nɛɛ, nɔ ni tee nɔ nɛɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Wɔkana nɛkɛ nɔ ko dɔŋŋ. Wɔkana nɛkɛ nɔ ko dɔŋŋ. Ejaakɛ afi muu lɛ, kɛ afi kuma kuma ni wɔnyɛmimɛi wala baashwie amɛ. Baashi akɛ nii kpakpa ni. Wɔ nɛkɛ nɔ ko akaje wɔsateŋ dɔŋŋ. Yɛ hemɔkɛyeli akɛ shi maŋ fɛɛ ni wɔgbala as Gbegbebii aloo Sempebii kɛ Gbese, Sɔgbɛnaa kɛ Gbese fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, yɛ hemɔkɛyeli akɛ shi ebashwie wɔhiɛ ni wɔya hiɛ fe nɛkɛ. Miitao mada paramount chiefs fɛɛ ni yɔɔ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ, ni amɛ afi oo afi. Afi yɛ ni wɔbote mli nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ wɔtaoɔ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ akwɛ ni efee eha wɔ. Nɔyaa, shwelemɔ, hiɛyaa kɛ ekomefeemɔ pɛ eba wɔteŋ. Nɔ ko nɔ ko ni blɔfo tsɛɔ lɛ alɔnteŋ ko akafo wɔteŋ. Shwelemɔ kɛ naabuamɔ kɛ ekomefeemɔ fɛɛ afee wɔnɔ. Etswa ni omanye aba. Miiba maŋbii fɛɛ adɛŋ omanye. Mi mɔ ni yɔɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Botwe ni ji enyɔ, Gbegbe weku nukpa ni ji Ama Momo kɛ Gbegbe Shiabu nɛɛ, mi ji weku nukpa yɛ biɛ. Yoo, bɛ shikome ekoŋŋ miiba maŋbii fɛɛ adɛŋ omanye, ni miiha amɛ omanye. Nɔ ni yɔɔ wiemɔ fioo yɛ afi nɛɛ mli ji naagba ni eba, egba naa waa. Akɛ Gamɛi ji wɔ. Ni wɔta shi ni wɔmiikwɛ nɛkɛ naagbai nɛɛ, wɔ Gamɛi nɔŋŋ ni wɔ create naagba wɔha wɔ. Anɔkwale shi egbeyei. Wɔ onukpai lɛ ni nyiɛ wɔhiɛ, esa ni amɛkɛ amɛnane ama shi ni nakai nii lɛ asa afo. Nii Otintɔ ni baashɛ afi lɛ, etsɛ wɔ fe shii ejwɛ kɛ shii enumɔ. Ni ewie kɛtsɔɔ wɔ. Shi amɛ akɛ Gbegbe e-complain jogbaŋŋ ni yaa shi. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, ena akɛ sane ko bɛ Gbegbebii ahe shi. Bɛ la ko miije yɛ he ko, ekɛɛ mɔ nɔ, ekɛɛ egbe. Wɔ mɛni hewɔ ni he krokomɛi, onukpai ni yɔɔ jɛmɛ amɛnyɛ amɛkwɛ naagba ni miiba. Wɔmiikpa Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai akɛ amɛkwɛ ni nɛkɛ naagba nɛɛ sɛɛ afo. Government lɛ hu awa ni nɔ ni etee nɔ efee naagbee. Ekaba lɛ akɛ by wɔsɛɛ afi lɛ mɔ ko baatɔ wele yɛ nɛkɛ naagba nɛɛ he, akpa ashwie aha wɔ. Ni kɛtsɔ enɛ nɔ wɔkase nii moŋ ni wɔya wɔhiɛ. Tswa omanye aba.